Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla mata llaqtanchikpaq ankichkan wawqillaykuna palaykuna kayna chayakamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan isqun kaq octubre killa, isqun kaq octubre killa horanchikpas 8:09 de la noche mallay mama horapas apurawman ganaramullawanchik. Wawqillaykuna palaykuna kunan riki kusisunchu llakisunchu imaynaya. Se viene la vacancia de Mama Boluarte. Ah, se viene, se viene, se viene. Chaymi nichkanchik. Lograruptinku kusiy kanqa. Mana lograruptinku hinalla rabiay kanqa, hinalla llakiy kanqa. Chaymanta rimachkasunchik, pero wawqillaykuna pallaykuna astawanqa huk willakuykunataraq, ya huk willakuykunataraq rimachaykusunchik porque kachkan riki achkallaña willakuykuna huklawkunamantapas chaykaramuchkan riki ña riki por ejemplo Camino del Inca. Ya Camino del Incapas qallakaykamunña wawqillaykuna pallaykuna. Ña kunan partida simbólica ninku paqarinmanta corriyta qallarimunqa kunanqa simbólicamente nomás. O sea chay fotopaq, videopaq presentachkanku chulla chullata. Bueno, imaynataq kachkan a ver, kaypi qhawachaykusunchik hasta, acaba de llevar hasta a los chay monitos camino en la del parte de atrás Inca y adelante. Ahí está. Y nos dan una suerte. Si no lo llevamos a uno, algo nos pasa. Ahí está. Tienen que ir. Patachallanta, wawqillaykuna pallaykuna. Sí, muy amable. Caminos del Gracioso, lleva sus Inca. monitos. Ya qallaykamunña kay Ahí lo Huamangaman tienen chayarimunqa rikaw. entonces. Minchakuna chayaykamuchkanqa. Este es el mundo tuerca. Y chaynapi riki, qhawachkasunchik Ahí riki, estamos. chay, bueno. Ahí está la gente GPC. Está pues, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal, chicos? Ahí está, partición Buenas simbólica, ahí tardes está. en la rampa. Cada uno tarik presentan Este mundo tuerca. tukukunqa, Gracias a Toyota Cada uno Gazoo tarik Racing, presentan patrocinador oficial de Camino del Inca, cada que va con su corredor, piloto Lucho ¿no? Alaiza. O piloto, copiloto, Va más a subir auto, más a categoría, ahí está. 210 de Valencia. Ay, baja Eric, iskayninko richkan copiloto, piloto, ña riki bandera verde listuchallaña kachkan. Este, arrancan niykunapaq riki chaymantañataqmi sapa punchaw qhawachkasunchik riki coche a la vista nispata riki wawqillaykuna. Así es, Chay están ahí patachallanta qhawariykusunchik entonces. wawqillaykuna pallaykuna más ratuchaman riki qhawarichkasunchik más kaptinqa, más kaptinqa qhawarichkasunchik wawqillaykuna pallaykuna, ya. Pawa pawata riki qhawachachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver, funcionarios del Congreso ya están probando micro de juramentación del nuevo presidente eminente vacancia. Mamallay, mama, ñas microtapas prueba kachachkankuña, ñas riki chay wallqatapas prueba kachachkankuña, así que parece que Boluarte se va. Kunan chaymanta rimasunchik, pero manaraq, manaraq, ya rimasunraqchu, ya manaraq. Kunanqa rimasunchik ya huk willakuykunamantaraq, riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, mayqinta qallaykusunchik, mayqinta qallaykusunchik, llaqtanchik, mana llaqtanchikmantaqa, sino chisi wawqillaykuna pallaykuna, chisi justo programanchikta tukuykuptillanchik chaqaya armonía, agua marina, mana armoníachu, agua marina tukachkarqaku Limapi, Kay este imam sutin chay chay policiakunap kanan, chay marinakunap kanan, mana chay cercachallanpi kachkan incluso wawqillaykuna escuela de marina, kachkan chay marina chay localninku, incluso chay cercallapi kachkanpas chay Vladimiro Montesinos, a unos cuadritas nomás, chaypa sutin riki Círculo Militar de Chorrillos. Chaypi kachkan Escuela Militar de Chorrillos, wawqillaykuna pallaykuna, anchaypi apakuchkarqa, círculo, o sea, militarkunapa chay chay hatun huñunakuynin, porque imaynanpi día pues o combate de Angamos, qayna punchaw nichkanchik manachu, combate de Angamos, anchay combate Angamos perike yapa chay marinkuna tanto imaninkun chay jubilados ninchik ñuqanchikqa riki, pero ukupiqa riki retirados o si no este ña paykuna riki ex marines familiares paykuna asistirqa wawqillaykuna pallaykuna kay hatun fiestaman por combate Angamos en Círculo Militar de Chorrillos. Y mana ni chaypipas kasqachu wawqillaykuna pallaykuna ni vigilanciallapas. A pesar que asistentes llapa militarkunapa, llapa chay marinkunapa, familiankuna wawqillaykuna pallaykuna participarqa chaypi. Ari riqsinim chay Círculo Militar Chorrillos chaypiqa kachkanmiki. Ahí está, Escuela Militar Chorrillos, ahí está, ahí cerquita está, wawqillaykuna pallaykuna, qhipalla ullanchusmi mana pantaptiyqa. Bueno, unayña mana riniachu, warma kasparaqmi chay chaynin purichallachkarqanchik, pero más o menos nos ubicamos. Ahí está pues todo lo que es Escuela Militar Chorrillos. Chaqaya chaypi wawqillaykuna payku metralletaraq suynasqapas, metra mana balallachu, mana balallachu, pam pam pam, no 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 no, patatatatata. Una ráfaga ninchu ninku rikaw, chaynata kachaykunku wawqillaykuna pallaykuna kay naman kay agua marina tukachachkaptinku. ¿Ah? Ahí está, ahí está, vamos a escuchar wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Tukachkanku, ¿ah? Ven, ven, patatatatata. A ver, a ver, a ver, yapachaykuchun, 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 a ver. Ñuqaqa chay patatatatatan niptinqa kuytisilluta, kuytisillu manachu wasi qispikuypi, wasi qispiypi manachun suenanchik tuqyachinchik aw. Ñuqa chaychiki nini ñuqaqa. Como chay esta círculo militar chay cercanpi chika kuytita, kuytisillukunata riki kacharichkanku kuytinku kuytunkunata nini ñuqallayqa. Tinqa metralletataq kasqa wawqichallay panichallay chaypis yaqa pichqata hapirachinku pero tawa kachkan herido. Hukninqa riki yanqa mancharisqalla raspachalla pichqa en realidadqa pero tawa herido huk de gravedad. Chay graven kaqta hapirun kimsa bala wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ahí está, pues, varios, ¿no? Sutin sutin riki incluso churaykamunku agua marina, ¿no? A ver, kay hukchatawan qhawachaykusunchik chay balankuta, a ver. Churachaykamusunchik, churachaykamusunchik. Imaynatan chay suenasqa, a ver, ahí está. May chay bulla. Ajá, mira, ve, a ver, a ver. Es lo mismo, ¿no? Es lo mismo. Sosegaron takichkaspa ni, por ejemplo, a guitarrista ni cuentatapas qukunchu. Muyuriykutinqa wichi wichiño. Ahí está. Ahora sí, vamos a escuchar. Uyarichi, uyarichi. Sirkachallaman chay balaq kachaykamurqaku. Ven, ahí está más clarito. Pa ta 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 ta. Grabaqninpas, grabaqninpas mancharikunraq, kuyurachinraq, apagarunraq y qawanakuykuptinku hukninmanta yawar rutur hukninta raspadalla, hukninta, hukninta raspachalla, huknin kimsata hapirun. Huktañataq kimsapuni hapirun. Y esto es grave, pues, o sea, policía con militarkunapa laduchallanpi, a ver, escuela militar Chorrillo chay laduchallanpi, a ver, wawqilla, y chayllapi kachkan mana escuela militarllachu, sino ahí cerquita está también los marinos. A ver, chayllapi chay atakachunku. Imaynanpi nichkan porque kay agua marinata riki extorsionasqaku, pero ¿cómo? Kay militarkunapa chawpinpi, kachkan kay lawpi, waklaw militarkuna, escuelapas kachkanmi, que por lo tanto, kasuchkasaq nispa, mana kasukacharqachu. Aytapas wawqillaykuna pallaykuna. Militarkunapa sinqanpipuni nisunchik, chay laduchallam kaptin chaynatam ninakunchik, rikaw. Sinqanpi tuqyaptinpas wawqillaykuna pallaykuna kaymi chay grave. Kaymi chay motivo. Hay tres motivos. Generación Z kay 15 paq y transportistas qayachikuy kachkan. Oh, se viene cantidad de paros wawqillaykuna pallaykuna. Se viene paros. Huk SUTEP. Porque paykunapa ari congreso aprubaykaramun a 3000 kama subinanpaq, 3300 kamaraq kanpas, chay sueldochanku, chay jubilacionninku subinanpaq. Chayta mama Boluarte mana aprobaspa kutiykachin. Se viene paro de SUTEP. Se viene paro de ronderos. De vuelta se viene paro de transportistas. 15 días mi ruwasunchik kunanqa parota nichkanku. Se viene alcalde de Pataz, kay domingota chayamunqa Limata, alcalde de Pataz. Chay alcalde Pataz encabezanqa kunanqa chay movilizacionta, chaymi faltachkarqa rikaw, uno que encabece. Pay nin presotapas apuanqakuchiki. Ñuqaqa vidantinñam richkani kay marchawanqa nin, porque amenazakunata chaskichkani. Chaqaya hayninpa presocharullanku, comisariaman seqaykachinku. Antes huk punchawllanmanta kachaykamusqaku. Se viene más movilización, generación Z nichkan alcalde Pataz chayaramutinqa convocasunchik a nivel nacional marcha de los cuatro suyos de generación Z nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Generación Z nichkanña desactivación de la Policía Nacional Perú y creación de la Guardia Nacional Peruana. Mientras chay policíakuna riki chay musuq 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 chay Guardia Nacional nisqan unanchanankukama, Generación Z nichkan kay llaqtanchik cuiday quedachun ronderokunapa makinpi. Chay sueldo riki richun propina nichkanku. Claro, eso rimaylla chayqa, rimaylla, mana chayqa riki atikunqachu porque aparte legal, mana chaykunaqa riki, eso se llama pues no, chay fondokunata huklaman mandaruptikiqa riki, va, tienen pues, es un ima es hucha, hucha chayqa riki. Ahí viene wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaykunam chay motivo kunan, principalmente agua marinata, porque hukaqnin grupota riki, hay grupos, pequeños grupitos, apenas riki, como categoría imanisuntaq. Andina Pauca, Rosita Espinaros, aunque son internacionales, cantantes famosos, chaytaq pitaq kasunqa, baleaptin suwanchiptinpas. No pasa nada. Pero Agua Marina, Grupo 5, y chay wakiqkuna, kay agua marina chay castakuna son de peso, wawqillaykuna pallaykuna, son de peso. ¿Ah? Agua marina siquiera de 100.000 o 200.000 takichkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Pero un Dinapaucar estará pues con sus 50.000 nomás. ¿Ah? Chaynallawan kachkan. Y wakiqkunaqa Anita, Santiago, no sé, ima tanqueqkunanchik kakunpas. A los pichinchurros, sosalitos, chay manachu chay takiqkuna, aw chay chinliliwan, aw kay huayno cumbia, cumbia huayno, mana tecnocumbia, tecnocumbia es otro grupo también. Aw chay requinto, aw chinito, chinito wañuchiptinkuqa no pasa nada, hina sipinakuchkachunku ninmanku wawqillaykuna, pero Armonía 10, Agua Marina, Grupo 5, etcétera, es, ese casta, pues, wawqillaykuna pallaykuna es de peso. Paykunaqa takipakunchu riki huk simple kayna conciertokunapiqa, conciertos grandes, kayna punchaw imapim imapim takirqaku por combate de Angamos. Seguro kayta pagarqa wawqillaykuna pallaykuna chay marinkuna militarkuna riki chay festejaspanku paykuna seguramente kay grupo 5ta contratamurqaku. O chay grupo 5 kikillanman kunanmiki combate de Angamos, a ver chay marinkunata tusurachimusaq, vamos amigos, yanqa purikuq. Chaynachuma wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Imanintaq mama Boluarte kaymanta? No pasa nada, no rima, no respira, ni supincho wawqillaykuna pallaykuna. Disculpando. ¿Ah? Ni chis, ni mus, nada. Único imatan nin, la violencia no es buena. Piliputertapas qarqurunku qayna puncha. Ah, la violencia no es buena. ¿Ah? Kay vacanciamanta rimananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, se viene vacancia porque ñas pachak votoña kachkan. Hayka votom necesitakun? Castillota haykallawanmi aw, 101 llawan aw. 104 votos, así que falta 4 votitos wawqillaykuna pallaykuna para la vacancia, así que chay rimanapaq avanzaykuchkasunchik. ¿Ah? Porque se viene vacancia. ¿Ah? Chay wakiq willakuykunaman yaykunapaq wawqillaykuna pallaykuna wakiq willakuykunaman yaykunapaq vamos a ver avance también de Camino del Inca. Ahí está. Camino del Inca. Ya está, otro Dani coche, Leyva, otro coche, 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 ahí está. Ahí lo vemos. Ahí A está. otra tripulación Nuestros más. tripulantes. Y esta es otra más. Ah, Pa' la lista. paykunami Ahí está kallpachaykuchkanqa entonces Dani Leyva. kay Camino Escuchamos del Inca entonces. nisqanta riki Lima, Huancayo, Lima, Huancayo, Ayacucho, de la Ayacucho, provincia que está acá presente, Cusco, Cusco, Guerrero, estás feliz de estar en esta rampa y de iniciar un segundo camino del Inca para nosotros. Rápido, lindo. Ahí está. Y bueno, felices por el evento de ayer. Coche número, Felicitar al Automóvil Club número peruano. Creo que ha sido un golazo hacer ese super time y más aún que sea un evento con dos Kunanqa chay autos. fotota, videota chayllapaq Es un espectáculo muy lindo para tanto para nosotros como para Camino los, del los Inca. participantes o los que han ido a ver el espectáculo, ¿no? Manam kayqa riki ña Y ahora que Benji nos cuenta de lo que estábamos Quiero conversando. aprovechar Simplemente esta fecha, es, perdón, este, la fotos, saludos a videos, Betty, es su póster, cumpleaños, etcétera, que me etcétera. está pasando de lo mejor, creo. cumpleaños. Ahorita lo vamos a repartir a todos. Kallpaytaña qallaykunqaku. Te deseamos a ti. Cumpleaños uno de los corredores. Maya mama. Cumpleaños tarikao. Bien, entonces dejamos coche a la vista, vamos avanzando con más willakuykuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, se viene la vacancia de Mama Boluarte, chaymanta rimananchikpaq corrichaykusunchik wakin willakuykunata. ¡Escándalo! General o comandante general de la Policía Nacional del Perú, Tayta Arriola, imanintaq ah, actual comandante, chay pasaq comandante masinta porque pay asuminanpaq chay punta comandante kara riki paypa sutin ex comandante aw. Imanintaq payta yanqataq balearupti. ¿Ah? Yanqataq balearupti ayta pitam chaynata nin al coronel Francisco Rivadeneira. O sea, este policías kayna extorsionador kayna amenazanqa. Entonces, ima piñama, ima llaqta piñama tarikullanchik wawqillaykuna pallaykuna, ya no hay ni respeto, nada. Y autoridadkunaraq, autoridadkunaqa kanan ejemplo wawqillaykuna pallaykuna respetopaq, qawanapaq paynam kanaqa. Si umapuni, o sea, llapachallan policiapa uman kaynata portakunqa hinaptinqa qipan qatiqkunaqa con razón pe tanta delincuencia, mano larga, saco largos, etcétera, etcétera, etcétera. Wawqillaykuna pallaykuna. Aunque saco largo se me salió. ¿Ah? Oscar Arriola, actual comandante general, chay ex comandante Francisco Rivadeneira payta ninriki. Porque imaynanpi manachu hay monstruota hapiramunku kay Paraguaypi y monstruo riki tumpaykamun. Incluso nichkan Arriola mana monstruo hapinata dejarqachu, paymi protegerqa nispakuna rimaykachkan hinaptinmi chay comandante chay ex ninriki chay pasakuq ripuchakuq tayta Rivadeneira niykamurqa riki. Ah, qampas kachkanki chaypi acusasqam nispa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Imanintaq? ¿Ah? Si Rivadeneira se acerca, o sea, sichum kayna chikichuam nisunchik. Rivadeneira asuykamuwanqa hinaptinqa, ¿ah? Kay wiqawniypi pistolaytachiki hurqusaq. Hinaspa chay rastilla nin aw chay rastilla nin cargay cargaykunan chay nin aw aw listochallaña disparanaypaq. Tendría que desenchufar y rastrillar su arma. Chay runaqa maqta maqta piña piña rabioso total runas kakun nispa. ¿Ah? O sea que kunan umalliwaqninchikkuna total wawqillaykuna palla ya no hay respeto, ya todos han perdido respeto prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Kayna runataqa piñama respetanqa wawqichallay panichallay. Otro. Chay Sunatpim karqa huk panichanchik. Paymi mana riki chay llapa radio televisionkunaman qullqita mana quyta munarqachu. Hinatin fuerza fuerza firmarachin. Manachu hayninpalla kay killa qallariyllapaq nichkanchik. Mama Boluarte casi 3 millones 2 millones chaynata aprobaykachin. Llapa periodistakunaman pagananpaq. Aw, publicidad estatal chay cuentuwan. Y chaynarachispan ya qarqurun chay mamachata, chay antigua jefeta, hinaspa kunanqa kay Edward Tobar Mendoza paytaña churaykullanku. Pim karqa chay punta jefa Marilu Llerena. Kikin Marilu Llerena ninriki. Qarquwachkankum nispa wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya tenemos otro jefe de Sunat. Incluso paypata churaykamunkuña riki llapa maykunapi trabajasqan, ima estudionkuna. Bueno, chaykunataqa manañan qatipasunñachu. Aunque kaypi kachkan, rikaw. Abogado de Pontificia Universidad Católica del Perú, ¿no? De Marcos, San Marcos, de Madrid, estudiar, etcétera, etcétera. Salud, ya, Indecopepi, CONAPSEP, imakunapi, llamkapakusqapas. Incluso docente universitario. Único munanchik allinta ya kay Sunata hapichun, pero kay mama Boluarte churaykun. y mama Boluartepa churasqankuna kay Arriolamanta qallaykuspamiki total kachkanku wawqillaykuna pallaykuna ministrunkunapas como Santibáñez. Acusacionninkuna kachkan, delitonkuna kachkan, y más delitonkunapas kachkan, y más acusacionkunapas hamukuchkan. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, se viene la vacancia de mama Boluarte. ¿No? Se viene la vacancia. Ah, más bien, más bien, más bien, wawqillaykuna pallaykuna. A ver, a ver, a ver. Vamos a ver, a ver. Congreso presentaykunku 4 mociones de vacancia. Chaymanta rimananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna avanzasunchik kay wak willakuykunata. Ah. Ah. Presentaykunkus wawqillaykuna pallaykuna proyecto de ley. Chay pasaje gratuito policiakunapaq, chay pasaje gratuito kunan policiakuna qullqisapañam kachkan. Chayta bajanankupaq Congresopi. Chayta presentaykun Waldemar Cerrón. Bueno, es un poco de populismo. Ah, razonninpi, mana razonninpi, bueno. Llaqta mañakun rikaw, imapaqtaq chay policiakuna ni cuidawanchikpaschu pasaqillantapas pagachunña nispa. Ah, mama Boluarte imaninmi Butermanta? Manachun qayna punchaw Buterta qallaramunku Cuscomanta? A diferencia de Pilles Butes, a mí sí me quiere el pueblo, sobre todo en Puno, hasta alforja roja. Me van a poner si voy a Puno, mamallay, mama. Mama Boluartetapas qallachkanku wawqillaykuna pallaykuna, qayna punchaw qaya qawachkanchik, mama Boluartetapas tukuyta nisqankuta. Bien. Ah, a ver, otro, otro, otro. Ah, Acción Popular. Muy tarde, pero kaytaqa ruranman karqa Acción Popularqa 2020, ah, dos, claro, 2023 watapi o 2024 watapi qayna wata kunanqa elección cercaña kaykunata qawan. Acción Popular kay eleccionpi limpiakuyta munachkan rikaw hinaspa nichkan ya este pantarunkuchiki congresistanchikkuna. Pero ñuqaykuqa musuq congresoñam kasaqku. Kaqaya limpiachkaniku, pichachkaniku wasichaykuta. Nin wawqillaykuna pallaykunaspas Acción Popular wawqillaykuna pallaykuna kay congresopi chay bancada de Acción Popular nisqanta chinkarachin. Imaynata? Mana congresistakunachu kaytaqa ruran. Mana, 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 manan. Kay Acción Popular como partido político paykuna rurasqaku Plenario Nacional de Acción Popular nisqanta. O sea, huk hatun, hatun cabildotaya. Puro Acción Popular. Chaypis parlasqaku kay actual congresistakunamanta. Porque Acción Popular kachkan los niños denunciasqa. Acción Popular mama Mari Carmen Alba chaymanta renunciakuron. Huk disciplinasqa, o sea, Acción Popularmanta qaryarunku hinalla bancadapi Congresopi Acción Populista. Tukuy chaykunatas qawarinku hinaspa niykurunku 48 horas para renunciar bancada Acción Popular. Kachkanmi Mari Carmen Alba wakiqkuna paykunawan chay no agrupados nisqanpi huñunachakuykuchik huk sutiwanña. Amaña kay bancada Acción Popularta utilizaychikñachu niykurun kay Asamblea Plenaria de Acción Popular wawqillaykuna paykuna. Cada kaypi kachkan comunicadumpas. Y justo ña 48 horas pasaron, así que ya no hay Acción Popular. Ahí está, Acción Popular, Asamblea Plenaria kaytaqa nin a nivel nacional paykuna riki asambleata kay ruraykusqaku hinaspa chaypi acuerdanku, ¿ah? Kaynata willamuanchik comunicado. para los acción populistas, ¿no? Se comunica a toda nuestra militancia y público en general lo siguiente, ¿ah? Público papas, no cancho, o sea, ñuqanchikpaq. Mana populistakunapaq, mana chay partido Acción Populistakunapaq ya. El plenario de Acción Popular en sesión extraordinaria llevado a cabo el 4 de octubre, 4 de octubre Targa, del presente año llamó al orden a la actual representación parlamentaria. Anyay con kay actual parlamento kunata nichkanmi kaw, chaymi chay orden. Por diversos cuestionamientos que vienen afectando la imagen del partido. Chay nichkani imagennintami hachacharon rikaw. Ay, kay populistakuna mana allin rurayninkuwan. Chay limpiaytaqa riki limpianmanku karqa qayna watakuna kunan elección tiempoña ya no sirve ya Acción Populista ya perdirunkichikñam. Kunan riki aw kay musuq candidatokuna musuq pachachawan musuq pichanachawan como Olivera, Olivera pichananwan purikun riki aw pichaspa pichaspa. Ah, pichanachanwan riki pichachkanku, pero muy tarde. Ñam eleccionpiña kachkanchik. O proceso electoral nisqanpiñam kachkanchik desde abril killamanta. Maypacha mama Boluarte niykurqa watamanmi elección apakunqa 10 punchaw abril killapi a chay punchawmanta. Kaytaqa ruranankuqa karqa riki puntatam y imatam kunankama suyarqaku. Seguramente paykuna hawanku campañata hinaspa riki paykunatapas mana chaskichkankuchu. Chayqa musuq candidatokunataya llaqtakunapi allintaqa mana allinta chaskichkankuchu. Y chayta hawakuykunku hinaspa nichkan no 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 no. Kay kunan actual congresistakunataya disciplinasunchik nispa disciplinaman churarunku wawqillaykuna pallaykuna. Chayraq. Chay mana allin portakusqanta qhawachkaspaq chay ratullamiki kay disciplinanmanku karqa y kunankamaraq suyanku. Pero ya muy tarde nichkani chaqaya muy tarde Acción Populistas. Ñam riki qiñuchaykita yachanikuña. Anki Yoni Lescanochusmi pay richkan Acción Popular, ¿no? Mayqiwanta richkankuna chaykunata revisaykusunchik, a ver todos los partidos políticos, todos los candidatos ñam qillqakuchkankuña, porque huk sutipi sutinchasqakuna, hukna huk sutikunan purikuchkanku, chaynam pasakuchkan como invitados. Mana llapanchu, pero huk iskay chayta ruwachkanmi. Por ejemplo, Antauro, Antauro partido kanchu, no candidatochu kanqa imaynaya, no se sabe. Hukpi ninku paymi rinqa, manam rinqachu. Chaynakuna pasakuchkan, rikaw. Bien. A ver, tukupaykusunchik ya. Los congresistas tienen un plazo de 48 horas para renunciar a la bancada y constituir una nueva bancada con los no agrupados que actúen en la base de línea política del partido sin militantes expulsados ni sancionados. Chaqnichkan imaynanpi porque paykuna ukupis kachkan huk sancionado riki wawqillaykuna pallaykuna. Partidomanta qaryarunku y hinalla congresista por Acción Popular. Ya, tukupanapaq kaypinchkan los congresistas que no acaten la disposición del plenario serán sometidos al proceso disciplinario conforme a nuestro estatuto y estarán impedidos de ser candidatos a cualquier elección en el año 2026. Lima, 5 de octubre 2026. 5 de octubre kay comunicado lluqsiykamurqa, ahí está. Disciplinanakuchkanku Acción Populistakuna. Aunque muy tarde, pero más vale tarde que nunca, ninkuchu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Congreso wawqillaykuna pallaykuna mana kay ministrokunata fiscalizayta munanchu. Mana hayachinchu. Castillopa ministronkunata Jesusqa yanqapas yanqapas hayachichkaq imamantapas aw. Kaymi pasakurun. Chay con chay ministro hamuchun rimananpaq. Mana chayqa qarqurusunmi, mana chay qarqurusun nispakuna wawqillaykuna pallaykuna kunanqa no. Ni votopas haypanchu, ni plenariomanpas hayachinakunkuchu. ¿Ah? Santibáñeztapas hayachinankupaq kachkarqa listochallaña, mana hayachichkaptinku Santibáñez renunciakurun. Chay ministro, ima ministrokunatanchik hayachinankupas karqa, nada wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, ministro de Transportes y Comunicaciones paytapas mana voto haypanchu. 30 votos challa karun, 38 abstenciones y 18 votos a favor. 18 challa kayku a favor. Y mana sancionayta munanchu. Chaykuna pasakuchkan kay congresopi. Pero ojalá kaykuna tukunmanña wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqichallay panchallay, más rimari. Cercaykamuchkanchikña, ma 43, 44, ya apurawchallamanña. Congreso nichkantaq kay Junta Nacional Justicia chinkachun. Hinaspa chay reforma del sistema de justicia kachun. Tribunal Constitucional llaña dueño kachun. Kay Poder Judicialwan, Ministerio Públicowan, Jurado Nacional de Eleccionesman y wakiqkunawanpas nin. Imaynanpi, porque kay Junta Nacional Justicia miki akllasqa kachkan riki allin qharinkuna, aunque traicionero kaspapas, pero baseskunapi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, achka proponenku, chaykunata evaluanku, pero Tribunal Constitucional ña kachun nis imapaq nichkanku, porque Tribunal Constitucionalqa kunanqa riki allintam kay Fujimorismopaq llamkachaykun. Alberto Fujimorita hurquramun. Keikota salvaron juiciomanta. Alberto Fujimori maymanta hurquramun, carcelmantam hurquramura riki wawqillaykuna pallaykuna. Manachu yuyankichik chayta? Y chayna riki wawqillaykuna pallaykuna, tayta a mama Boluartita salvaron. Manam Boluartitaqa investigawaqchikchu, mana manam niykurun, pero Castillotaqa no, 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 Castillotaqa investiganam nirqataq. Entonces, paykuna riki kay controlayta munachkanku wawqillaykuna pallaykuna a través de a través del tribunal. Porque tribunaltaq akllan congresollam wawqillaykuna pallaykuna. Kay tribunaltataqya akllachunku representastinkunawan imaynam kay Junta Nacional de Justicia chaynata. Hinaptinqa quizá funcionanqapas, pero Congreso akllanqa tribunal Congresoman sayapakunqa y Junta Nacional kunan mana allinkunata ruwachkan astawanña riki aw faciltaña cambiaykarinqa juezkunata, fiscalkunata o ima autoridadkunatapas o Jurado Nacional de Eleccionestapas. Kayta pim rurachkan Mari Carmen Alba wawqillaykuna pallaykuna chay pro reforma del sistema judicial nisqanta. Y ñuqaqa manam acuerdopichu kani. Kay tribunaltam ñuqanchik o bases akllanan chaynapiqa funcionanmanmi. Congreso akllanqa como kunan riki Congreso dueñoyta munan riki, incluso Junta Nacional de Justiciatapas Congreso akllayta munarqa, pero mana chay leyta tikraruyta atinkuchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq mientras kay Montoya wakiq congresistakuna riki solicitachkanku kunan actual fiscalta riki hikutachkanku Ayacuchopi chay oficina kay derechos humanos qhawaq oficina o sea, fiscales de derechos humanos ninanmiki. Chay chinkachun y terrorismo kaqlla kutimuchun nin Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Congreso riki kasuchiyta munachkan chay ley ruwakusqankuta imapaq, porque chaypim kachkan Montoyapa amiguchankuna rika, kay Marino Montoya, Cueto y wakiq policiakuna kachkan rika, achkami kachkanku policiakuna. Chaqa ex presidente chay Ajo markapi wañuchiqpas kunan congresistami pasarunña mesa directivatapas. Paykunamiki wañuchiyta munachkanku riki total manaña juicioman rinankupaq. Pero Poder Judicial imanintaq manam chay lesa humanidad, lesa humanidadtapas chinkarachinku, chay lesa humanidadpas manañan kanqañachu. Pero Poder Judicial wawqillaykuna pallaykuna niykurun mana mana manam. Kay tayta juez Jorge Chávez Tamares riki nin. Kay tayta Petronio Fernández Dávila payriki chay desapariciones forzadas nisqanta ruwarqa kay tayta Jorge Gutiérrez Quinteros kay 1990 watapi. Chaymanta niykurun rikaw kay delitoqa imprescriptible. Tratados internacionalistam kasusunqa nispa niykurun wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa mana kay Congresopa chay ley ruwakusqanta kasunchu. Manam primer juizchu, achka juezkunañam kaynata nichkanku. Chaymi que justamente kay juezkuna, fiscaliakuna mana Congresota kasuptin rikaw, mejor chay oficinakunata chinkarachiy hinaptinqa, chinkaruptinqa manaña kaykuna pasakunqaña nispa congresistakuna pinsachkan rikaw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Musuq ley kachkan mamaya mama, kay leykunatapas absurdochu kay allinchu kanqa imaynaya. Maytapas rinki restaurantita o supermercadotapas, chaypiqa yakuchata mañakuwaqsi gratis. Yakuchallayki mamay hinaptinsi chay tiendapas, supermercadopas o restaurantepas kaqaya yaku, aunque sea caño yakutapas qusunkimansi. Chaynatas ley obligachkan wawqillaykuna, chay leykunatam aprobaykunku. Ley 28553, Ley General de Protección de Personas con Diabetes. Porque a veces diabéticokuna mana gaseosata tomanchu, wakiqa mana riki chay miskikunata rika, refrescos o wakiqkunata rika, entonces ahí está agüita. Obligatoriamente. Ya, pero hususqaykimantaqa munaspa tomanki, mana munaspaqa mana. Y kaypi nichkan aunque sea caño yakutapas nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Kunan rimasunchik vacanciamanta, falta 10 minutitos más sobre tiempo chanwanqa unos 20 minutos kaymanta rimanapaq. Tema central. Vacancia kanmanchu wawqillaykuna pallaykuna, Constitucionman hina kanmansi por incapacidad permanente, por incapacidad moral kanmansi wawqillaykuna pallaykuna. Porque antes agua marinata balearunku allinpaqcha wawqillaykuna pallaykuna. Y militarkunapa chay estadionpiraqtaq, mana cualquier estadiopichu, Monumental, Huaralino, kayna recreokuna kan rikaw kay Huamangapipas, mana chaynapichu, sino militarkunapa chay huñunakunanpi fiesta ruwanankupi chay pasakurun. Y mana cualquier grupotachu, no, no es un grupo cualquiera, sino justamente agua marinataraq balearachinku. Y chaytam nichkan rikaw kunan total kachkan kay inseguridad. Mana kay gobierno atinchu kay inseguridad ciudadana nisqan solucionayta. Como mana atinchu anchaytam nin incapacidad moral, no hay moral. Ni ministronkunapi, ni kay Arrioltapi churaykun, y peor, defensor de asaltantes, de ladrones, de corruptos, policiaraqta hinallaqa, etcétera, etcétera. Entonces chaywansi kay gobierno ñariki incapacidad de gestión nisqanta cumplirunña. Anchaysi wawqillaykuna panillaykuna, porque ña achka kutitaña emergenciakunatapas ruranku rikaw. Emergencia nispa qaynin pasaq killakunapi manachum Lima Callao emergencia, norte emergencia, no sé hayka llaqtakunachu emergenciam churanku, may emergencia solucionanchu. Chayta nichkan incapacidad para la gestión, por lo tanto tiene incapacidad moral. Chaysi ña congresistakuna presentaron ña wawqillaykuna panillaykuna 125 firmas ya existe, wawqillaykuna panillaykuna. 125 firmas ya existe, o sea, 130 manta pichqachallaña mana munachkanchu. Seguramente chay pichqaqa mesa directivallaña. Porque mesa directivaqa mana kikillanqa riki ruwanmanchu riki, huk presentamunan y wakiqkuna firmanan. Mesa directivaqa ari manam kaqay cumpliykusqankichik ninallanña. Entonces ya casi al 100% wawqillaykuna pallaykuna ña kachkan firma nichkanku. Kaqay kay papelchata qhawachkanchik. Ay, waknaña firma kakuchkan. Waqtankunap, urankunap, hanankunap, huk papel qatiqninkunap. Chaysi kay mama Boluarte ña maskachkanña asiluta kay Embajada de Ecuador chayman ayqinanpaq. Ecuadorman ayqiyta munachkan kay Noboa riki, como Noboa es otro Boluarte. Noboaqa como ñuqa kaqllamiki aw llaqtanta waqachichkan, sufrichichkan, asiluta quykullawanqachá nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Ña kay publicasqaña kachkan en Epicentro News. Ñas kay mama Boluartepa runankuna, chaytam nin riki misti rimaypi hatillinkichus nini ñuqaqa, y sumaq rimaychapiñataq allegados, allegados chayna sutin riki. Runankuna ñas rirunña kunan punchaw kay Embajada de Ecuadorta wawqillaykuna pallaykuna kay Limapi. Limapim kachkan riki llapallan embajadakuna riki de Estados Unidos, de Ecuador, de Israel, etcétera, etcétera, etcétera. Ñas ayllun chayta chay periodistakuna hatiparunku. Ayllunkuna, mana ayllunkunachu, sino runankuna nisunchik ya, asesorninchu, abogadonchu, piya, pero runan ya. Ña rirunña kay Embajada de Ecuadorman wawqillaykuna pallaykuna chaypi asilakunanpaq. Kunan qallaykunanpaq, porque chisi aguamarinata riki wañurachinku, wañurachinku, balearunku, mana wañurunchu, sino balearunku, huk grave kachkan, wañuy patampi nichkanku. Chay karun motivo y chaqay nichkaniña otro motivo, alcalde Patas hamukuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna desde Patasmanta ña chayaykamuchkanña Limaman, ña región Limapiña kachkan. Seguramente kunanchu paqarinchu Waralman chayaykamunqaña, porque Waurapiña kachkasqa, Waura Waral hanachallan riki wawqillaykuna pallaykuna, imaynan kay Huamanga Huanta ninallañamiki. Como chakillawan hamuchkan chay demorachkan, porque carrowanqa riki ña chayaramunmanña riki wawqillaykuna pallaykuna hayka kutitapas. Ichaqa nichkani generación Zetapas chay convocachkan chaskisunchik llapachanchik a nivel nacional marcha de los cuatro suyos de generación Zetata ruwasunchik nispa convocanakuchkanku. Entonces, kay congreso pinsachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Keiko Acuña Aliaga paykunapas, porque paykuna uma paykuna autorizaptinmi hatiqninkuna kay congresistakuna ari o manam ninpas, manam kikillankumantaqa congresistakunaqa acuerdom kachkan umankuna Acuña, Aliaga, Keiko Fujimori, incluso Vladimir Cerrón. Acuerdoña kachkan. Chayriki ya, vakaychikña niykamun, hinaptinriki congresistankunaqa vakasunñaya nichkanku. Porque hamukuchkan marcha tras marcha, tras paro, tras huelga, huelga de magisterial. Hamukuchkan más chaqwa wawqillaykuna palaykuna. Hinaspa paykuna nichkanku rika kay Boluartita hurqurusunchik palaciomanta hinatin chay sosegarunqa. Manaña kanqañachu marcha de los generación Z, ya no paro transportistas, ya no huelga ya no, ya no, ya. Tukuy chaymi sosegarunqa imapaq kay eleccionpi akllachaykachikunanchikpaq nichkanku, chaymi estrategianku wawqillaykuna pallaykuna. 9 bancadas, dice, ya está listo wawqillaykuna pallaykuna para votar. Y kunan 9 de la nochita, ya estamos 9 de la noche justamente, apakunan karqa chay sesión wawqillaykuna pallaykuna, ya estamos 9 de la noche ya. Falta, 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 ¿no? Falta, falta un minuto. Entonces falta chachkanraq. Chaymi ñaqa lichkarqaniña mensajepi ñas microkunatapas tijupayachkankuña ñas juramentananpaq. Presidente del Congreso listollaña suyachkan nispa rimapakuy kachkanña, rimapakuylla, mana chayqa riki ñas listochallaña, no, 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 sino rimapakuylla, rimapakuyqa a veces tukurunmanmi ka rimachkanka, amaña kaynaq mejor kaynan pachaña nirunmankumiku wawqillaykuna pallaykuna, aw, pero rimapakuy kachkanña. Kaqaya kaypi nichkan, Alianza para el Progreso, Somos Perú, paykunapas ari nichkanku chay vacanciata. Alianza para el Perú es de Acuña, pues wawqillaykuna pallaykuna. Fuerza Popular igual respalda moción de vacancia nichkanña. Kay mama Keiko riki ari qurquychikña. Porque kay Pilis Buterta riki qarquramunku qayna punchaw Punomanta. Keikotapas riki amenazachkanku hamuylla hamuruyqa. Entonces hinalla kayna movilizacionkuna, no, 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 fastidiaruwasunmi kay eleccionta. Ya, Boluarte hinalla ripuchakuchunña de una vez kay susigaykunanpaq chaynapi kay eleccionpi hawka purikusunchik campañanchikta ruwakuspanchik. Manaña generación Z ni ima generacionpas piñachiwasunñachu nispa riki chay pinsachkanku. Chaymi huknin estrategia, manam en realidad riki mama Boluarte qurquychu, ¿no? Sichu mana kay elección acercamunmanchu karqa hinaptinqa, mama Boluarte, chay 2023 pinachiki, ya puño fuerte, llapa militarkunata hurquy, militarizay, nispa nichkanmanku riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynata manachu nirqaku chay 2023 pi. Keiko, Montoya, chay llapachanku, Montoya pata Renovación Popular chaypiq karqa riki, kunanñami huk partiduyuqña Montoyapas. Keikopas y wakiqkunapas nirqaku, mano fuerte, mano fuerte. Chay wakiq ima runakunaña chay, chay de la derecha bruta achorada, chay élite, chay ima sutikunata sutincharqanchik, chaykuna riki nirqaku Boluarte formal sayay nispa. Pero kunanqa elección acercaykamun, ahí está, se está aprovechando. Entonces esto sería un éxito para la generación Z. Huk rimaypas kachkantaq wawqillaykuna pallaykuna. Como ña Congreso listollaña kachkan vacancia ruwarunanpaq, Boluarteñataqsi pinsachkan, pinsaylla pinsachkan, justamente Ecuador embajadaman ayqichakunanpaq. Chaypaq renunciayta piensachkanman kay mama Boluarte, wawqillaykuna pallaykuna. Renunciarusaq nispa, renunciaruspayqa ya apurawchallaman embajadaman ayqikusaq. Reaccionanankukamaqa ya asiladoña, ya manaña pipas procesawanqañachu. Nispa wawqillaykuna pallaykuna piensachkanman kay mama Boluarte. Ya es 9, ya 9 de la noche, wawqillaykuna pallaykuna, ya sesión congresopi seguramente qallaykunña. Ima horay chay vacancia tukunqapas. ¿Ah? Kaypi nichkankutaq wawqillaykuna pallaykuna, población peruana, si se va Dina, todos se van. Congreso también se disuelve. ¿Por qué? Manaña kanñachu presidencia ni vicepresidencia, iskay vicepresidentekuna karqa, primer, segundo, rikaw, y Castillo también huk vicepresidente yaykurun. Mientras chay PPK pa nisqa karqa iskay rikaw, Vizcarra chayñataq chay narikaw chay mama imam sutin sutintapas qunqaruni. Pay rikaw iskay karqaku. Juramentarqa huk ratuchallapaqpas. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Tenqa sucesión kanmanraq riki wawqillaykuna pallaykuna kay plancha presidencial nisqanpi. Kunanqa manaña, kunan riki piensachkanku, pero aunque Vizcarrapa tiemponpiqa Vizcarrata manachu qaryaruspa Congreso churarqa Merenota chayñataq chay Sagastita, chaynata kay Congreso piensachkan. Pero diferentem karqa chay Vizcarrapa tiemponpiqa. Vizcarra manachu disolverurqa Congresota hinaspa musuq eleccionman qayachirqa, anchay musuq akllasqakunañamiki Vizcarrataqa qaryarurqaku. Chaymi riki como vicepresidentellaña karqa Vizcarra, manaña riki plancha qipanmanqa kanñachu. Hinaptinqa completarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, imapaqñam Congresota huk ratuchallapaq nombras, no, Congreso cumplinanñam nispa riki cumplichirqaku Sagastiwan. Sagasti riki Congresomanta como presidente lluqsimurqa. Pero kunanpiqa manamiki chaychu wawqillaykuna pallaykuna. Manamiki. Chaymi kachkan pedido, si se va Boluarte se van todos. Chaypi pinsaykuspaqa congresistakuna wawqillaykuna pallaykuna sosigarunmanmi. Pero sichum sosigarunqaku, si viene más movimiento, Congresota sapa semana rabiachichkanku wawqillaykuna pallaykuna, siempre chayachkan chay generación Z y más convocatoria kachkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Si se va, chaynata nichkan joven Z, si se va Boluarte se van todos. Entonces, a los 3 meses tiene que haber elecciones. Eneropi elecciones kachkanman wawqillaykuna pallaykuna. O febreropi, mana abrilpichu. Pero kay Congreso manaña trabajanmanñachu. Únicoqa chay kan riki Congresopi imapas pasakuptinqa huk grupuchalla kaw paykunallaña sesionta ruwachanmanku. Ah, ahí está, los Generación Z, transportista, Marcha de los Hermanos Puno, Ayacucho. Ah, chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan kay mama Boluartepa makinpi huchallikusqan. Porque traparo transportita ruranku chaypi travesianku kay policiankuna mama Boluartepa mandasqan. Generación Z parota movilizacionta ruran, mana parotachu movilizacionta ruran. Igual policianta mandaykun detenen wawqillaykuna pallaykuna. Ah, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver, ¿qué dice aquí? Ah, aquí está, wawqillaykuna pallaykuna. Comunicado. Justamente comunicado ñaqaraq chayamurqa, pero chayraq tarirunchik antes. Ahí está comunicado. Imanintaq kay comunicado kayta ñawinchaykusunchik, mastat wiñachaykachisqa qamkunapas leemunaykichikpaq. Ahí está. Wiñachaykachispaña. Imanintaq kay comunicado? 9 de octubre, kunanmi kachkanchik 9, rikaw, 9 de octubre. Área del par prelatoria. A ver, a ver, a ver. Bueno, kay sello sumaqtachu. Ah, ya. Área de relatoría, agenda, documentos recibidos sala. Chaynam kachkan riki kay sello, riki sello qawachkanchik. 9 de octubre, firma, hora 12:20 pm, mediodiata citanakusqaku. Moción 18 16 7. Por las consideraciones expuestas, el Congreso de la República acuerda, artículo primero, invitar al presidente del Consejo de Ministros, a Eduardo Melchor Arana Iza, y a todo su gabinete para que concurran al Pleno del Congreso de la República el día de hoy, 9 de octubre de 2025, a las 3 de la tarde, a fin de informar sobre las medidas adoptadas y por adoptar para hacer frente a la violencia generada por bandas delincuenciales que atentan contra la seguridad ciudadana, así como la reglamentación e implementación de las leyes sobre seguridad ciudadana aprobada en los últimos meses por el Congreso de la República. Ahí está, chikachkan kay sellon chaynatam hayaykachisqa kay moción perico wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Y ñaqa riki ña congresistakuna tapurqakuña ministrokunata y llapan gabinetentinta riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Aquí dice, a ver, comunicado de Fuerza Popular también salió. A ver, kay hawallanman churaykusunchik, aquí está. Kaypas imanintaq ña justo sobre tiempo chanchipiña kachkanchik, ña tukurunchikña, pero wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Tras golpe de Estado de Pedro Castillo, respaldamos la sucesión, la constitución constitucional que llevó a Boluarte a la presidencia por haber integrado plancha de Perú Libre. Lo hicimos por respeto al orden constitucional para preservar la estabilidad y la democracia, no porque la hubiéramos elegido. Sin embargo, en estos meses su gobierno no ha tomado medida efectiva contra la criminalidad, pese a haber contado con facultades legislativas. El Perú no puede seguir sumido en la inseguridad y falta de liderazgo. Ah, no podemos permitir ni un víctima más. Fuerza Popular votará a favor de la vacancia presidencial. Ahí está. Votará a favor. Fuerza Popular no aspirará a presidir ni el Congreso ni el gobierno de transición. Ratificamos nuestro compromiso con el diálogo y la responsabilidad. Otorgamos próximo gobierno facultades necesarias en materia de seguridad. Bueno, ahí está comunicado. Mama Keiko ña kay comunicado tariki hurquykarachimunña. Ah, aquí está. Moción de vacancia. Mastachusmi kay oranchik pasarusun, pero no importa. Aquí está. La lista, wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi ima niwachkanchiktaq. Ah, escenario de votación para moción de vacancia presidencial. Fuerza Popular, 21 integrantes, sí, 21 votos. APP, 17 integrantes, Pero APP mana mana kaypi seguro y seguro, pero ña niykamunña posiblemente. Podemos, 13 integrantes, 13 votos. JPP, BM, makunaña, bancada kaku, 11 integrantes, 11 votos. Perú Libre, 11 integrantes, 11 votos. Renovación Popular, 11 integrantes, 11 votos. Somos Perú, ña linchikña APP, Somos Perú, ñam acuerduña kachkan nispa, wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypi riki un poquito mana riki chayta churachaykunkuraqchu. Y kaypi Acción Popular, 10 votos y 10 integrantes. Avanza País, 6 integrantes y 6 votos. Bancada Socialista, 5 integrantes y 5 votos. Kaypim kachkasqa traición. Honor y Democracia, 5 integrantes, 1 voto de vacancia. Chaypim kachkasqa Honor Democracia, kay Montoyakunam riki, Montoyakunam riki. Bloque Democrático, 5 integrantes, 5 votos. No agrupados, 5 integrantes y 4 votos. Hay un traicionero también. Total, riki, 130 manta, 98 sumarqa, pero más 17 de APP, más 10 de Somos Perú. ¿Ya cuánto ya sería? A ver, a 27. Ya pasó, 25. Votos requeridos para la vacancia. 87 votos nada más, wawqillaykuna pallaykuna. Hay 98 votos, por lo tanto ya está seguro la vacancia. Kaypi nichkan, votos requeridos para admisión de moción, 51 votos, pasaron. Porque más presentaykunku. Votos requeridos para la vacancia, 87 votos. Aunque mana kay APP Somos Perú mana votaptinpas, kay Uno Democracia mana votaptinpas, ña kachkanña 98 votos, o sea, 10 más. Ñuqa 104 ta nichkasqani, 104 tam Castillopaq necesitarqaku, rikaw, mana chay aypanchu, 101 lla karurqa, rikaw. Así que ya, adiós Boluarte, agua marina allincha baleachikurqapas kaypi tukunanpaq. ¿Ah? Dina está buscando asilo político. Ahí está, sesión, wawqillaykuna pallaykuna. De vacancia Aquí de la está, presidencia sesión, de la wawqillaykuna República, pallaykuna. entre otros supuestos por la causal de permanente incapacidad moral prevista por Vivo el en inciso directo 2 ahorita, del wawqillaykuna artículo pallaykuna. 113 de la Constitución ¿Ah? Política, ello de conformidad a los Manara artículos hallarinraqchu. 66, 68 y Ya. 89A del Solamente referido chay reglamento. Y de aktallankutaraq, acuerdo chay con el literal papellanku, chay C del mocionllantaraq artículo 66 del lichakuchkanku. reglamento del Congreso, establece que las mociones de orden del día forman parte de las propuestas destinadas a promover el desarrollo de los procedimientos parlamentarios. Asimismo, de conformidad con el artículo 68 del mismo Ahí cuerpo está legal, todo amarillito. a través de estas mociones, los congresistas ejercen su derecho de pedir al Congreso de la República que adopte acuerdos sobre asuntos importantes para los intereses de nuestro país y las relaciones con el gobierno. Asimismo, el artículo 89A del reglamento del Congreso de la República del Perú regula el procedimiento de vacancia de la Presidencia de la República por la causal prevista en el inciso 2 del artículo 113 de la Constitución Política del Perú, señalando para ello el número de firmas y votos necesarios para su presentación. Así que kay admisión, demoranqaraq kay trámite, sesión riki wawqillaykuna debate y pallaykuna aprobación demoranqaraq. o rechazo. Pero ya. Asimismo, es importante Así que ya está mencionar avisado, que vamos a wawqillaykuna pasar a leer pallaykuna. una de las Se viene mociones la vacancia de presentadas Mama ante la Boluarte, kay sesión representación qallakuykunña, nacional, 9 de la en la cual noche los qallarinqa congresistas nirqaykichik, suscriben la presente pero kay en donde se programanchikmi solicita 9 de la que se noche declare la kamalla, vacancia ya son de la 9 con señora 17 Dina ya wawqillaykuna Cecilia pallaykuna. Boluarte Segarra en el Chaynaqa cargo de presidente de la ripuchakusunña República ya por la causal de aviachakusunña. permanente incapacidad moral de Paqarinña conformidad otaq riki con el inciso ratukunaman 2 del chayna artículo mensajeta 113 de la churachaykamuchkasaq. Constitución Política, Mensaje Chayllataña en base manaña a riki los programapiqa siguientes fundamentos. suyasuwanñachu. Esta moción señala que la Porque incapacidad moral es de naturaleza ética wayra o wasinchikpas psicológica. apagakurunñam Se huk refiere a que el lawninpiqa, huk Congreso lawllanpiñam estime que el funcionachkan, presidente no chaypipas está en apakurunqa. condiciones psicológicas o Ripukuni espirituales de wawqillaykuna poder seguir pallaykuna ejerciendo el paqarinña cargo. paqarinña mas willakuykunata riki kusiy kasqan llakiy kasqantapas qhipikuykuspa chaykamuchkasaq, pero en cuanto vacancia kanja o mana kaptinpas willamuchkasqaykichik riki a través de plataformas digitales, redes sociales nisqantakama. Ripukullani. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.